warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí añí onorár uggúa bái aijja RRI TV News or torfóttun aijja aróbbar házir óiyi, aijja 25 tarík, 6 mac 2025. Aijja kessú íngilla bidecór hóbor lóiyoré onorár muúntun hoiyúm, ar kessú íngilla Arkanor babutiyó hoiyúm bóli acá gorír. Foóila sátor mazé Arkanor bútore ziín néki íngilla terrorist Mog bagi ókkol asé, ítarar torfóttun Arkan hódiyan guñçaré kobza goríyoré hókumot goríbolla bóliyoré íngilla Amerikanor zibá néki íngilla defence force ókkol ziín néki Arkanor bútore gil de asé, ítarar lói uddúa cóo miliyóre, Amerikanor lói uddúa miliyóre Arkanor bútore hókumotoré mozbutor sáte gorí faribólla bóliyoré múmmiká Mog bagiye kucíc gorédde. Yíanor modé becá-becí Ruáingga ókkolé kessú báiyaindé tháar faiyóre sinta fikír gorédde yíanoré zana giyé. Ar íngilla becá-dí ar íngilla kessú Ruáingga koumor uore ítara din bodin zulúm gorí aibólla bóliyoré íngilla becá-becí múmmiká kucíc gorédde yíanoré yó zana giyé. Ar yíar baade Mundúr hálot ehón becá-becí nazuk hóraf. Ar íngilla Ruáinggaré din bodin Mog bagir torfóttun íngilla Ruáingga koumoré ar íngilla zulúm ottasar gorér hoódde yíano zana giyé. Ar íngilla kessú fuain ókkol, burá burá manúic ókkol, atbuccá manúic ókkol dóri dóriyoré Mog bagiye loizar gór hoódde yíanoré yó Arkanor bútottun uggúa báiye añárár hañsé riport goijjé. Ar íngilla Mog bagiré becá-dí ar kessú Indiyar torfóttun ziín néki Bil Bahaduri asé, íbar torfóttun becá-dí ar saport gorónor zoriya becá-becí modot gorédde yíanolla bóli Mog bagi ókkol becá-dí ar kessú íngilla Bangladecór Awami Ligor kessú neta ókkol lóiyoré ar íngilla Mog bagiye becá-becí ham gorí faredde yíanoré yó zana giyé. Ar yíar baade Bangladecór ziín néki Awami Ligor ziín néki kessú neta ókkol asé, ítara uddúa cóo miliyóre Mog bagiré íngilla bol diyóre ham gorédde yíano kessú Bangladecór midiyar báiyaindé añárár hañsé kessú sual goijjé dé yían íntu zana giyé. Ar añára kessú sual goillé yó kintu Bangladecór Awami Lig hoóde ítara becá-dí ar Mog loi eggúa de yíanolla saport goré dé yíanolla bóliyoré becá-becí Mog ókkolé Badorbonottún íngilla Indiyattu uddúa Badorbonor íntun íngilla Arkanor bútore Mog bagilla malfottor foóñsai farer. Ar becá-dí ar íngilla kessú Nepalottú uddúa ziín néki íngilla Malaysiar torfóttun Mog bagi ókkoloré íngilla hána fina ar íngilla drone ókkol modot gorédde yíanoré yó íngilla kessú siyasot gorédde báiyaindé añárár hañsé riport goijjé dé yíanoré yó sáf gorí zana giyé. Múmmiká Ruáingga koumoré Arkanottú sáf gorí nelaiyóre Bangladecót duñrai dibo hoódde yíano sáf gorí zana giyé. Arkanor bútore ítara manúic ókkol táito noder. Ar yíar baade ziín néki íngilla Mog bagiré becá-dí ar Amerikane bol donor zoriya íngilla kessú Amerikanor ziín néki embasi ókkol asé ítara aziya foijjonto Mog bagir ziín néki kessú lidar ókkol lóiyoré dol óiyoré íngilla tará Bandorbonor modé miting goijjé. Miting íbar modé ítarar torfóttun Mog bagir ziín asé ítara becá-dí ar íngilla kessú íngilla enjoy ókkol goríbo. Ar yíar bútore becá-dí ar Ruáingga ókkol ate mace zodi lof faiyé dé ói tákile ítararé noóile guli goríbo, noóile ítararé dóri ziyolot dibo. Ar becá-becí mara dóra zulúm goríbo dé yíano Mog bagir torfóttun Ruáinggaré Arkanor bútore húciyari diyé dé yíano sáf gorí zana giyé. Aró yíar baade ziín néki íngilla Mundú ziyán néki Háñccurata hoó, yíanor modé tarár torfóttun gáñthi ekkán baner. Ar éçe bútore ziín néki íngilla kessú Mog bagi ókkolé Ruáinggar fara ókkolóttu thiañ foicá tulér, ek góror fisé 20,000 thiañ dóre thiañ ókkol loor hoódde yíano uggúa báiye riport mutafek zana giyé. Ar íngilla Mog bagiye kessú Ruáinggaré loi hátot loiyóre Arkanor bútore tái faribólla ítarar torfóttun becá-dí ar ham ókkol gorí zadde yíano Arkanor bútottun uggúa báiye añárár hañsé riport goijjé dé yíano zana giyé. Ar yíar baade ziín néki íngilla Mog bagir torfóttun íngilla Bil Bahaduri lóiyoré ham gorí zadde yíanor modé kamiyab óiye bóli hoiyóre Mog bagir Tuemen Ainge íngilla tarár Twitteror modé lekédde yíanoré yó sáf gorí zana giyé. Kintu zanilé yó Ruáingga koumor hálot nazuk dé, honnán bóli hoilé Ruáinggar bútottu zedún néki íngilla dhoóñr ektivist ókkol zodi ziín asé, ítarar torfóttun ettefak óiyoré zasé Arkanor bútore, gonór bútore, íngilla nizor Ruáinggar bútottun báiyaindór lóiyoré miliyóre ettefakor sáte Mog bagir loi larái goríbolla bóliyoré zodi Ruáinggar koumoré bol dedde ói tákile, íngilla Ruáinggar koumor Arkan faibó, noóile zasé Ruáinggar koumor Arkan hoóde yíanor nam nicána dóra noforibóu de yíano kessú báiyain de añárar hañsé rikuwes goré de yíanoré yó sáf gorí zanai diyé. Kintu zanilé yó Mog bagir torfóttun becá bicí Busidongor hálot becá bicí hóraf. Ehón ek farattún ek farar modé zai nofarér. Ar éngila tarár torfóttu thóngoinja sára zodi manúic uggúa bair mikká hái maijjé dói tákile yó ítararé éngila Mog bagir torfóttun dóri loizar goi de yíano gorónor bútottun uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé. Ar éngila zibá néki éngila ziyán néki Sindong Macfara buli hoó, yíanor modé ar uggúa hámittú sónite éngila mas maitto giyé, sozzal buáito giyé de ratiya 10 bade éngila ítara éngila ekkán noor modé sair zon accíl, sair zonoré éngila Mogor but ekkán aiyóre Mog bagir torfóttun sek goijjé de, ér bútore ítarattú kessú loó nofa, éngila diyan doo faiyé, ar kessú éngila ítara hána fina ókkol faiyé, ar éngila tará táke de bisána ókkol faiyé, ar ítararé éngila sek goríyoré ítarar torfóttun dhek maijjé éngila ekzonottún éngila 10,000 thiañ dóre thiañ loiyóre ítarattú éngila eri diyé buli hoiyóre éngila uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé de yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar éngila becadi ar militherire duñrai baade Arkanor bútottun becá bicí Mog bagir bolbola ókkol ónor zoriya Mog bagir torfóttu din bodin Ruáingga koumoré din bodin zulúm ottasar gorí aiyér de yíanoré sáf gorí zanai giyé. Ar éngila Ruáingga koumor báiyain zedún néki éngila oinno oinno gurúfor modé zedún néki onorá gurúp bani bani ziín néki Ruáinggar babote éngila kessú oinno oinno hotá ókkol tuáñra ziín néki hotá ókkol soló, iínoré onorá gurúfottú sáf gorí félai dógoi. Kiyólla hoilé Ruáingga koum hoóde íba becá bicí age bekuf accíl, kintu ehón teknik zobana de yíanolla bóliyoré becadi ar Ruáingga koum ehón salak ói giyé goi, kintu kiyólla hoilé ek báiyoré ek bái zodi hotá ekkánoré hoité becá bicí húciyaror sáte hoó foré, ar yar baade becá bicí Ruáinggar fuain ókkol éngila thelét ói giyé de yíano sáf gorí zanai giyé. Kessú fuain de aññí ziín néki éngila Arkanor bútore Mog bagilla bóliyoré ar becá bicí éngila estemel lekíyoré duniyairé Mog bagi Ruáingga koumoré jenosaid gorédde éngila zoldittú zoldi éngila Amerikane éngila Mog bagiré bol diyé de yíanolla bóliyoré bol der, ar yían hoiyóre zasé Mog bagilla bóliyoré dó Amerikanor difens fors ókkololla bóliyoré añára Ruáinggar estudent ókkolottú Twitteror modé ítarar becadi ar éngila tarálla estemel ekkán bair gorá foribóu. Ar e kiyólla bair gorá foribóu de óile Amerikane Mog bagiré furafur sáñt dedde yíanor modé fura duniyaiye kessú zanilé yó kessú nozanédde yíano sáf gorí duniyaiye zani faribólla bóliyoré añárar torfóttun becadi ar estemel lekí éngila Amerikane becadi ar terrorist Mog bagiré éngila hátot loiyóre Arkanor bútore éngila Arkan kobza goríbolla bóli Mog bagir fúañti mili ham goríbolla bóliyoré becadi ar éngila Ruáingga koume becá bicí éngila ziín néki Mog bagilla dó Amerikanor difens fors asé de iínoré éngila tarár uore becadi ar éngila dhoóñr ekkán emzam ókkol forafar tuáñra zeddúr fare eddúr éngila Twitterot ók, ar éngila tarár pecot éngila Telegram modé lekíba bóli añárar torfóttun acá gorá zar. Ar yar baade ziín néki éngila Indiyar ziín néki éngila kessú éngila fors ókkole, ziín néki govarment ziín asé, ítarar torfóttun becadi ar éngila Ruáingga koum ziín asé, iínoré háiddo gorá ókkol dito noder, ar yar baade ziín néki taráre gór duar éngila bainto noder, ar ítara becadi ar ziín néki éngila gura gura 6 átor dó 10 átor modé ítararé gór bani dedde, iínor modé táa foribóu, zodi notáke dói tákile ítarattú oinno decót zagói foribóu bóli hoiyóre hoiyé de yíanoré yó ítararé becadi ar inkar goijjé. Ar éngila ítararé hána fina modot gorá ókkol iín siyarottú foóñsaito nodedde yíanoré yó zanai giyé. Ar yían ziyán néki UN-or hedkuatarottún éngila Indiyar hókumotoré becadi ar éngila saf diyé. Ar kiyólla diyé de hoilé tuáñra ziín néki Ruáinggaré ziín néki jenosaid gorór, zulúm gorór, iínoré zoldittú zoldi bondó gorá foribóu. Ar ítararé hána fina modot gorá ókkol foóñsaito dibolla ezazot diya foribóu. Zodi nodedde ói tákile Indiyar ekkán bodda bodnam óibo bóli hoiyóre ítararé fosur bon dedde yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Aró yar baade ziín néki éngila Kenedar Prime Minister torfóttun éngila becadi ar rifuzi kemor ziín néki háite loite becá bicí gór duar loi dukkót ódde iínoré ítarar torfóttun modot goríbolla bóliyoré UN-or nomaindar loiyóre hotábattára solaiyé de yíanoré sáf gorí zanai giyé. Aró muúmikká éngila Kenedar Prime Minister torfóttun becadi ar éngila Ruáingga koumoré éngila modot goríbar asé bóli hoiyóre íbar torfóttun éngila hoiyé de yíanoré yó zanai giyé. Aró becadi ar éngila Amerikanor zibá néki éngila uggúa hotá hoibar ezazot asé de éngila uggúa hókumotor zimmadar, íbar torfóttun becadi ar éngila Pakistánor zibá néki éngila Prime Minister zibá niki army general commander asé, ibá loiyóre íngilla Ruáingar babote tó ar íngilla Iranor babote hotábattá hoiyé dé, yiánor modde beca diyar íngilla ziín niki íngilla Ruáinga koumoré hókumote beca diyar zulúm gorér, ar íngilla kidnap gorí loizar gorér, ar íngilla ítararé genocide goijjé, mari féler, iínoré genocide ottú basai loibolla buliyóre ítarar dormiyanor modde beca diyar kucíc gorér dé yiáno zana giyé. Ar íngilla ziín niki íngilla Pakistanor army general or torfóttu hoódde, íngilla ziín niki sára world or modde refugee asé, refugee iínoré íngilla hefazotot raká foribó, hefazotot íngilla tararé wafes, nizor decór modde wafes doó foribó. Ar íngilla zodi nodódde tákile tará decór modde wafes ítarattú nizor hók faite beca beci muckil ówa foribó dé, yiánoré yó sáf gorí tarár torfóttun hoiyé dé, yiánoré yó sáf gorí zana giyé. Ar yar bade ziín niki íngilla Pakistanor Prime Minister or torfóttun ar yiánoré clear goijjé, Bangladecór modde ziín niki íngilla Mog bagi ókkoloré foóila ziín niki abas ókkol, ziín niki demand goríbolla buliyóre ziín niki cúzuk gorí diyé, iínoré furafuri tarár torfóttun tarár dó furafuri sáñt asé buli hoiyóre íngilla tarár torfóttun enzam ókkol dil dé asé, kintu íngilla ziín niki ehón BNP r hókumot aiyóre íngilla Mog bagiré íngilla taráre inkar goré, ar íngilla taráre íngilla ain solaitó nodedde, yiánor modde beca beci íngilla Bangladecór BNP r hókumotoré Dhaktor Yunusor uddú pablikore dui dui niki 12-13 lak manúic asé, ítarar torfóttun beca beci salute goijjé ar welcome goijjé dé, yiánoré yó sáf gorí zana giyé. Ar íngilla beca diyar Awami Ligor thaimor modde Mog bagir fúañti sáñt táki baade beca beci manúic ókkol tará luksán goijjé dé, yiánolla buliyóre beca diyar íngilla Mog bagiré luksán goijjé, ar íngilla ziín niki Arkanor bútore beca beci manúic ókkol luksán goijjé dé, yiánolla dui dui niki íngilla Ruáinga mozolum asé, ítarar torfóttun beca beci perecani zahir goijjé dé, yiánoré yó sáf gorí zana giyé. Ar Arkanor bútore din bodin hálot hóraf óiye dé, yiánor modde beca beci Arkanor bútore manúic asé dé, iínottú tákite din bodin íngilla beca diyar hóraf ói zargói. Ar muúmike ítarar torfóttun íngilla zodi ódde tákile Ruáinga ókkol Arkanor bútore tái faribó dé yián biccác nolagedde, yiáno sáf gorí zana giyé. Ar añára zedún niki íngilla dhoóñr activist ókkol asé, ítarar torfóttun beca diyar ettefakor sáte íngilla nizor decór modde Ruáinga kibáfe wafes íngilla safe zone loiyóre Arkanor bútore zai fare, ar íngilla hontarar loi miliyóre Ruáinga ókkol Arkanor decór modde firi zai faribó. Yiánoré añára duniyar zedún niki añárar koumor activist ókkol, zedún niki Ruáingar abas diyóre hotábattá sola dé, iínottú beca diyar duniya loiyóre miliyóre ham gorí, añára Ruáingar babote íngilla nizor hók loi, nizor right loi, wafes nizor decór modde zai fari dé surot goríbolla buliyóre kessú Ruáinga bái boin dé RRI TV news or modde din bodin hóbor ókkol zanat diyó asé. Ar yar baade ziyán niki íngilla Cáboddiya Zinzirar modde beca diyar íngilla kessú faní uçíyore kessú manúic ókkol luksán óiye, ar íngilla gór duaró beca beci íngilla luksán óiye dé, yiánoré yó sáf gorí zana giyé. Ar yar baade íngilla Saint Martin ekkán diyar modde zaiyóre íngilla masáti giyé dé, ettór modde aibár cómot íngilla bot ekkán dhufi sózon manúic foijjonto íngilla mora giyé, Bangladeci manúic buli hoiyóre ítarar torfóttun midiyaye leikké dé, yiánoré yó sáf gorí zana giyé. Añárar hóbor eddún, añárar hóbor saiyé dé ónolla beca beci cúkuriya.